Tere, minu nimi on Maarjon Kull ning nüüd räägime visetest, mida väga tihti discgolfis ei kasutata, kuid aegajalt läheb neid vaja. Alustame odaviskest. Odaviskel aseta ketas kätte sarnaselt eestkäviskele, ehk siis sõrmed paned ketta alla ja pöial ketta peale. Odaviset on vaja kasutada üldjuhul siis, kui on ees madal takistus, kust läbi ei saa visata, kuid on võimalik üle visata. Odaviske puhul too käsi ülesse, just kui hakkaks odaviskama, vii sujuva liigutusega selja taha ning too kiire liigutusega ette ning jälgi, et ketta pealmine osa oleks suunatud natukene alla poole. Niimoodi läheb ketas väga hästi lendu. Teine vise on roller. Seda on võimalik visata nii eestkärollerina kui ka tagantkärollerina. Eestkärollerit üldjuhul kasutatakse olukorras, kus on ees takistus, kus alt on võimalik läbi mängida, aga näiteks on mingid puuoksad, kuusepuu, midagi taolist on ees ja läbi ei saa taaskord mängida. Eestkärolleri viskeks võta ketas taaskord kätte, nagu viskaksid eestkäviset, ehk siis sõrmed ketta all, pöial ketta peal. Hoia ketas väikese nurga all niimoodi, et pealmine osa oleks ilusti nähtaval. Seejärel vii käsi üle õla selja taha ning viska enda ette ketas maha. Nii hakkab ketas rollima ning jõuvad ilusti takistusest läbi. Tagantkäe rolleri puhul võta ketas kätte, nagu viskaksid tagantkäe viset. Sõrmed ketta all, pöial ilusti ketta peal. Tagantkäe rolleri puhul lase seljast kergelt taha poole ning tõsta ranne küünarnukist kõrgemale. Niimoodi saad juba ketta landa nurga, et ta läheks rollima. Viske puhul tee sarnaselt tagantkäe viskele käsi taha ning keha lähedalt too käsi ette ning lase ketas lendu. Tänud vaatamast, kasutage videost õpitut ning rääkige sellest ka oma sõpradele, kellega mängima lähete. Kõik head!